Imphal Rajbhavan Manipurni hastepha Anusuiya Uikey by Malawi kokti salo bini yago swimwng yaphar rwkha kebeng bodol alliance India ni khorok ni chisa dagi phangni kaisa bodol Congress ni ojama Adhir ranjan chowdhury ni naikolmwng a bodolo tongo Trinamool ni Susmita Dev DMK ni Konimoli Yakshini A Rohim JDU ni Lalan Singh RJD ni Manoj Jha Balasaheb Shiv Sena ni Arvind Sawant Aam Aadmi Party ni Sushil Gupta Yakshini P Santosh Kumar ni kahai kebeng alliance dagi phangsong salni Manipur berai mungo kukite mete ni tran shibirok berai naikha kebeng bodol ni ojama song aboni logi hastepha no swimwng yaphar rwkha India alliance ni naikolna rok uttor purbo Bharat ni Manipur hasteo habano tongkosang tifili tubuna ni bagai kaham sep nahartun borok hastefani logi malaimani ulo Congress ni ojama Adhir ranjan chowdhury saklaikha abono phasing kahamke naikolna ni nangnai hastepha aboni logi Manipur ni habar kebeng bodol rok joto borsoni ojama songbai kok salaimani bagaibo saklaikha Manipur ni habani kok sawi kendro ni thani parliament ni borok ni thani pes khlaiye onosto prastav no tino daktike kok sanani bagai kokti salo sanlaimung khlaika kebeng bodol ni dagi phangrok Bureau report kokti.